Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bah, ini tamu yang kita tunggu-tunggu. Alhamdulillah akhirnya nyampe juga. Bang, yang bubur itu kedai pasar Minggu. Warnanya merah udah pasti mantap. Mati saya mantuk, Bang, Minggu. Saya kira apa omongan gak jadi datang. Aduh, apa bisa banget. Masa iya kita masih sholat aja jadi datang. Eh bang, beli buah pepaya pilihan matang banyak tersisih kagak kebeli. Kalau saya dan sholat kagak jadi datang, ya si sholat bisa lompat ke kali. Oh. Sampai segitu. Ya, iya, antara cintanya miskin cinta mati. Bang dari Jakarta ke lagi naik gunung pasti susah. Cintanya si sholat cinta mati. Bagaikan cinta si Pitung dan Siti Aisyah. Tuh, Bang. Cakep, Bang. Iya, Bang. Sekarang boleh masuk, Bang? Bang, belum boleh, Bang. Oh, boleh. Lah, ada apa lagi, Bang? Udah nyaksiin, Bang, tuh. Jadi nyaksiin kalau si Bina sama si Sholat ada duduk dikit. Secara agama, sah, secara negara udah sah. Aku nyari apa lagi, Bang? Bener, Bang, kalau kata abang, salah sama Wina udah nikah. Menurut hukum agama dan hukum negara udah sah. Iya, Bang. Tapi Bang, menurut adat budaya kampung sini belum bisa, Bang. Aduh, abang pakai bicara budaya ribet banget, ribet. Nggak usah lah. Bang, ribet bagaimana sih, Bang? Di setiap muara ada buaya, ada buaya kudu hati-hati. Iya. Setiap daerah punya budaya, kita kudu saling menghormati. Jadi abang tolak nih. Bukannya saya tolak, Abang kagak kasih. Bukan saya nggak kasih, Bang. Gimana kasih kagak tolak kagak, maksudnya apa, Bang? Maksudnya begini, Bang, dari Ciledug ke pasar Mampang naruhin nanas di bawahnya, Bang. Iya. Perkara masuk itu soal gampang, tapi penuhin Bang Unas punya saya. Oh, jadi ada syaratnya. Oh gitu, nggak bilang sih, Bang. Nah iya, Bang, itu juga kalau masih sholat di satunya ini aja. Kalau kagak mau pulang lagi, Wah. minggu depan kita ramein. Waduh, Bang, jika di rumahnya Gus Dur dulunya tempat jin buang anak, terlanjur datang si Solah nggak mundur, kasih tahu syaratnya, Bang, biar kita sama-sama enak. Tuh, Bang. Jadi abang mau tahu Iya, syaratnya? Bang, mau tahu, Bang, kalau begini caranya. Bang, dengerin ini syaratnya, Bang. Pakai sepatu mau jalan-jalan aku lagi ke Taman Bidi. Jadi menantu kudu bisa main pukulan, biar dia bisa ngejaga kalau udah punya anak sama bini. Waduh, Bang. Kalau syaratnya itu abang nggak usah khawatir. Abang orang Betawi, si Solah orang Betawi. Yang namanya orang Betawi, serakin orang ke sejurus dua jurus pasti punya mainan. Eh bang, punya tangan di tangan sawi, badan masih sawi sejago. Gak sempurna jadi anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Wah, semua. Cakep, Bang. Bang, ini kita bakal jagain, Bang. Eh, Bang, dari Sentul kenapa beliin satin dipotong dulu? Kalau emang betul apa kata abang? Iya. Saya mau lihat mau pengantin udah jurus bang. Nanti suruh kan jurus, Bang. Lah iya, Bang, ini syarat, Bang. Lah, ya, gua buka jurus dulu ya, buka jurus jadi. Eh, apa? Apa soal ini lagi saya? Apa nih? Oh, jadi abang aja. Ya udah, oh ya, Ustaz Ahmad ya bukan dulu. Ustaz, Ustaz. Ya udah kalau begini aja lagi. Eh, udah, soalnya nggak apa-apa kalau buka dulu. Ayo. Abangnya buka dulu. Abangnya pernah belajar juga ya silat. Ya udah deh, ya. Udah. Eh, apa? Gak dapet lagi. Oh. Terus jadi? Oh gitu, jadi talangin lo. Wah, alhamdulillah, Ustaz. Alhamdulillah, Ustaz. Sekarang nggak perlu Ustaz sama sekolah bukan dulu. Biar dia aja deh jawara yang berbayar. Iya deh, iya deh sekarang Bang. Ditalangin, Bang, ini, Bang. Boleh, Bang. Nggak boleh, nggak apa-apa kan, Bang? Nggak apa-apa, Oke, Bang. ini, Bang. Lagi emang abang mau tanggung jawab pengantin suruh buka jurus? Lah tanggung jawab gimana sih, Bang? Bang, ke Pejaten jalannya lurus sampai rumah makan nasi rames. Kalau pengantin sampai buka jurus, saya kalau Betawi dia lemes. Iya juga sih, Bang. Tapi gampang kalau dia lemes bantu rame-rame, Bang. Jadi Bang, kalau itu, Bang. Tunggu. Musik. Kenapa? Bagus ya? Kayaknya dari sini nih. Yang banyak-banyak lagi nyontek, Bang. Kalau yang luar pakai nyontek. Hebat Talangannya. juga, Bang. Udah. Udah, oke. Eh, apa kagak ada stok yang warna lain, Bang? Bang, ini limited edition, Bang. Oh, pantesan ini, Bang, itu. Ini ada mainan. Eh, Bang, eh, Bang, eh. Tuh, di rawa ada binatang kecil, itu binatang diikutin semua. Ini kalau orang badan kecil, orang memberi mau. Eh, Bang, abang nggak tahu siapa dia, Bang. Anak kenapa siapa? Eh, Bang, naik perahu banjir kadang. Rame-rame perahu ini. Abang nggak tahu di bawah itu. Kalau di rumah, Kenapa, Bang? lagi gini. Bang, mentang mentang gue kecil dibilang gue tahu. Bang, ini ekor ayam kecil untuk kecil antara semua. Ekor ayam kecil, emang gue kecil jiwa. Tahu temannya tuh. Jadi lu tetap bermain, Bang, ya? Bang, kalau ayam lain, menolong ayam saya, bangsa lebih, Bang. Bukannya begitu, Bang. Karena abang jalannya Ini ada mobilnya. Saya pernah kena itu. Ah, Bang, kenapa emang jalan di mana? Nanti saya belakang. Emang berapa gue punya? Dan lain. Awas, Umi. Mundur, Neng, mundur, Neng, mundur. Nanti soal nggak masuk. Mulai masuk aja, Neng. Ambil kantong kopiahnya itu, Romi. Bang, jawara abang nih. Lebih baik abang pulang ya. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Emangnya siapa? Jawara juga, Bang. Jawa, eh. Enggak sih, Bang, Jawa, Bang. Saya ini di mana, Bang? Bang, mana tempatnya hampir saya di perahu pancing. Abang kalau mau Jawa, tutupnya jadi cacing. Udah tahu, Bang. Asal Bapak. Bang Iping bawa ini power bank nggak? Ada apa ya? Udah penyakit tipes. Aja nih, Bang. Hidung kita kalau dibuka, gua ini kaitan, Bang. Gua udah kaitan. Mau cerita? Iya. Dipesan. Oh, bukan, Bang. Operasi sekutu. Iya, iya. Abang kalau ngomong sekate-kate, antara terus saya dibilang kacingan. Abang asal tahu, Bang. Iya nih ya, lanjut. Hasil. Cakep. Bayangan ini pinggir jalan. Biar pada saya terus juga banyak yang hasil. Ayo ting-ting aja nggak salah. Ayo ting-ting penyanyi, anak. Bukan, Bang. Ayo titik dong, salon bome. Ya, Bang. Yang gede apa aja, Bang? Yang gede aja sekali lu. Apa yang kayak lo? Oh gitu, Bang. Ini seberang ngomong kayak getek, ada getek kayak gini. Ilmu ini masih cetek, Bang. Jangan aja, Bang, Bang. Oh, jadi lo main jago. Ya jelas jago, Bang. Lu nggak deket dengan gue. Eh, nanti kita kenal lo, Bang. Nanti kenal lo. Bang, kalau itu saya katakan ini, kalau putih kita putih. Lo tuh berantem, gue berantem. Ayo, yang bersih sebenarnya mati. Oh gitu. Bang, ada saka gonggong-gonggong itu jangan dimatiin. Lo jago, gue jago. Yuk sekarang kita buktiin. Eh, Eno. Awas, Bang Deddy. Jangan sampai kalah lagi tuh. Oh, karena bayaran tuh udah ambil tuh. Ini apa? Banyak banget. Bawa tuh. Ini dihapus. Ayo, ayo Pak Haji, jangan sampai kalah tuh. Oh. Ini main-main anak kecil berantem nih. Mana lagi main Eno, Bang. Nah, Ya. Jawara abang jatuh dulu. Jadi saya sama si Solan rombongan saya masuk ke bang. Oh. Eh, tunggu dulu. Ah, lu, bangun. Kenapa mereka yang kenal? Lu, rubah. Ah, Kayak kedua kan yang pakai. Iya. Bapak hajat, Bapak hajat. Oh, alhamdulillah. Satu sama gue. Bang, jadi maksudnya di Jawara suruh lawan dong. Nah, Ya. ah, ini nggak ada di skenario, ini nggak ada di skripnya. Soalnya gimana nih kalau masa ikut ikutan? Sekarang terserah lu gimana nih. Lu berani lawan Bang? Masalah berani, Bang. Lo gimana masa gua suara? Jangan begini. Jangan goyang, Mega. Eh bang, kayak begitu bang, anak perawan gak mau pagi, karena antara besok mau berlayar. Lu kudu ngelawan lagi kan lebih bahaya. Eh, lu takut. Dua-duanya sekalian sama istri yang lu megang. Ini nggak apa-apa, nggak apa-apa. Iya. Ya lawan nih, lawan nih. Gue pengen tahu juga masa ini kalah lawan berdua. Aja. Kalau udah kaget dah. Wina bisa kaget jadi anjing ini kayak kalah gitu. Ayo dah, pulang, Karena yang musik-musik dia pulang, ini gimana kok yang kalah? Pulang. Kalau udah menang gimana sih? Skenario ini gimana sih? Eh, pulang bang. Soalnya gimana sih? Kan harusnya menang. Ayo, pulang. Aduh, bang, Kenapa? Ada polisi dari Bangkas. Kalau masalah silakan dijawab boleh lain lagi sama Oh, Bang. gitu, baik gitu. Tapi saya tanya dulu lagi bang. Oh. Ini bukan urusan dunia loh bang. Iya. Masalah akhirat juga bang. Rukun Islam ada lima. Yang kedua perintah sholat. Abang pasti udah tidak terima, tapi saya mau demi pengantin bakal akan ragu dan sholat. Oh, gitu. Jadi nggak perlu jago-jagoan. Iya bang. Bisa baca Al-Quran dan Benar. sholat. Baik bang, hebat. Kalau yang kedua emang pendidikan sholat, yaudah kita kerjain kawin secepatan. Ya bang. Kalau emang itu baca Quran dan sholawat, yaudah kita dengerin. Sami-sami. Ayo, silakan sholat. Baca Al-Quran. Nama istrinya Solah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Baik bang, baca Al-Quran dibacain, dibawain ya. Sekarang Ustaz Ahmad baca sholawat Gus Dur Ustaz. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد وتم وانعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك واشرف عبادك اسعد العرب والعجم وامام طيبة والحرم وترجمان لسان الهدى ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ذو الشرفين يا رب ذو الشرفين يا رب.